Hocam merhabalar. Merhabalar. Bugün size göğüs hastalıkları ile ilgili toplum içinde en fazla merak edilen birkaç soruyu sormak istiyoruz. Bunlardan ilki öksürük şurupları ve pastillerle alakalı. Malum havalar soğudu, sıcak havalardan soğuk havalara geçiş yapıyoruz ve öksürükler sizin de malumunuz arttı. Öksürük şurupları ve pastillerin öksürüğü iyileştirme üzerindeki etkileri ne kadardır? Öksürük şurupları öksürük refleksini baskılayarak etki gösterir. Bazı şuruplar santral sinir sistemini etkileyerek santral etkili, bazıları da periferik sinir uçlarını, akciğerlerdeki sinir uçlarını etkileyerek öksürük refleksini baskılayarak öksürüğü keser. Bunlar semptomatik, rahatlatıcı tedavilerdir. Boğaz pastilleri de yine aynı şekilde boğazda kuruma, tahriş ya da basit soğuk algınlığına bağlı boğazda rahatsızlık hissi varsa pastiller bir miktar rahatlatabilir. Yine onlar da semptomatik tedavi sağlarlar. Herhangi bir enfeksiyon hastalığı varsa boğazda ya da solunum yollarında viral enfeksiyonlar, bakteriyel enfeksiyonlar, bunların tedavi edici etkisi yoktur. Sadece öksürüğü keserler. Teşekkür ederiz hocam. Hocam bu son zamanlarda bir de elektronik sigaralar hayatımıza girdi biliyorsunuz. İşte sigara durumlarında şöyle bir ayrıma gidildi. İşte elektronik sigara içiyorum, sigara içiyor gibi sayılmıyorum veya az sigara içiyorum. Çok sigara içenlere göre hastalanma ihtimalim çok düşük. Az sigara içmek veya çok sigara içmek diye bir ayrım var mıdır? Yani sigara içmenin derecesi olur mu? Evet, sigaranın her türlüsü, her türlü tütün ürünü sağlığa zararlıdır. Bunlar tıbbi olarak da kanıtlanmıştır. Ama tabii ki günde 3-4 tane sigara içenle günde 3-4 paket sigara içen kişilerin maruz kaldığı zararlı gazlar ve duman farklıdır. Çok fazla miktarda kullanan daha çok zarar görür. Bazı kişiler poliklinikte de rastlıyoruz. İşte ben az sigara içiyorum, ince sigara içiyorum, nikotini azaltılmış sigara içiyorum, dudak tiryakisiyim, içime çekmiyorum, doğal sigara, tütün içiyorum gibi düşüncelere sahipler. Ama bunların hepsi yanlış. Elektronik sigara da dahil, nargile, pro, pipo hepsi sağlığa zararlıdır. Benim akciğerlerim sağlam, sağlıklı, çok fazla etkilenmez gibi bir düşünceye kapılmamak gerekli. Sigaranın bir tanesi bile çok zararlı. Teşekkür ederiz hocam. Peki buna bağlantılı olarak hemen şöyle bir soru sorayım hocam. Koah sigaranın sebep olduğu bir hastalık mıdır? Evet, kesinlikle en sık koahın nedeni sigara ve diğer tütün ürünleridir. Pro, pipo, nargile, elektronik sigara, bunların hepsi koaha neden olabilir. Ama bunun dışında bazı mesleki hastalıklar, mesleki olarak toza, dumana, kimyasala, buhara maruz kalan kişilerde mesleki olarak da koah ortaya çıkabilir. Ayrıca hava kirliliği, çevresel kirlilik, uzun süre hava kirliliğine maruz kalmak da koaha yol açabilir. Ayrıca sık bronşit geçirenlerde, sık alt solunum yolu enfeksiyonu geçirenlerde de yine koaha bir yatkınlık olabilir. Tedavi edilmemiş astımlar da ilerleyen dönemlerde koaha dönüşebilir. Ayrıca bazı genetik hastalıklar var. Alfa 1 antitripsin eksikliği gibi. Bunlar da genetik yapıya bağlı olarak koah ortaya çıkabilir. Hocam çok teşekkür ederiz. Bu sigara, tütünden çıkarsak hocam şimdi sizinle alakalı en önemli konulardan bir tanesi alerji ve işte alerjen olarak çok gelen hastanız var, bunu biliyoruz. Kedi tüyü alerjisi en çok merak edilenlerden bir tanesi. Kedi sahibi olmak isteyenlerin kedi tüyü alerjisi varsa ne yapmaları lazım hocam? Olabilirler mi? Sahip olabilirler mi? Eğer kedi tüyüne, kedi epiteline alerjisi olduğunu biliyorsa kişi mümkünse kedi sahiplenmemeli. Uzak durmak önemli çünkü. Ama bunun farkında değilse, kedi sahiplenmişse, kediye bir duygusal bağ oluşmuşsa, ayrılamıyorsa ilaç tedavisiyle birlikte bazı önlemler alınarak kediyle aynı evde yaşamaya devam edebilir. Bunlar şöyle: mümkün olduğu kadar kediyle fiziksel temastan uzak durulmalı. Gece yatarken aynı odada uyunmamalı. Özellikle yatak odasına mümkün olduğunca sokulmamalı. Ev günlük olarak süpürülmeli. Yine kanepeler, koltuklar günlük olarak süpürülmeli. Kedinin bakımını mümkünse başka bir kişi yapmalı. İşte taranması, tırnaklarının kesilmesi, kumunun değiştirilmesi gibi işlemleri başka birisi yapmalı. Kedinin tüyü değil, aslında kedi epiteli alerjendir. Bu da kedinin tükürüğünde, salyasında, diğer salgı bezlerinde, idrarında bol miktarda bulunmaktadır. Bu konu bilinmeli ve ona göre davranılmalıdır. Bir de kedi alerjisi varsa evdeki diğer ev tozu ya da işte kimyasallar ya da deterjanlar, işte uçucu kokular, bunlar da alerjik etkisi artabilir. Onlardan da uzak durulmalıdır. Kedi alerjisi olup ilaç tedavisi ve gerekli önlemler alındıktan sonra hala kişinin alerjisi, şikayetleri devam ediyorsa, artıyorsa o zaman aşı tedavisi de uygulanabilir. Belli aralıklarla desensitizasyon diyoruz. Duyarlılığın azaltılması için aşı tedavisi yapılabilir. Teşekkür ederiz hocam. Hocam son soru olarak da yine alerjilerle alakalı bir soru sormak istiyoruz.
Alerji denince akla hep ilkbahar mevsimi geliyor ama kişilerin sonbaharda da bazı alerjileri ortaya çıkabiliyor. Yani ilkbaharda olur diye düşünülen alerjiler sonbaharda da görülebilir mi? Evet, dediğiniz gibi gerçekten de herkes polen alerjisi, bahar alerjisi deyince ilkbahar aklına getirir. Ama sonbaharda da yaprakların kuruyup dökülmesiyle, yine otların kurumasıyla birlikte, yağmurlar yağdıktan sonra ıslanıp nemli ortam oluşunca üzerlerinde küf ve küf mantarları üremekte. Bunlar en çok alerjiye neden olmakta, sonbahar alerjisine. Yine bu kuruyan otlardan, yapraklardan ortaya çıkan parçacıklar, partiküller, tozlar, onlar da alerjiyi tetiklemektedir. Yani hem havaların değişimiyle birlikte, havaların soğumasıyla birlikte hem de bu nedenlerden dolayı sonbaharda da alerjilerde artış görüyoruz. Sorularımız bu kadardı hocam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.